A, croeso i chi. Un o fi yw Gwalch Mai, a dyma ti fi Bryneryr. Nawr, ni wedi bod yn wir yn lwcus. Y pobol lleol o'r cymuned wedi dod yma i helpu fi a fy nheulu adeiladu Bryneryr. Wedi cymryd amser hir iawn, a'r llwyth o pethau ni angen adeiladu Bryneryr hefyd. Mae'r to wedi cael ei adeiladu mas o Gwenith. Ni sydd wedi tyfu'r Gwenith yn y cae tu ôl i chi fyna. A mae'r walydd wedi cael ei creu mas o clom. Nawr, os chi ddim wedi clywed amdano clom o blaen, mae clom wedi cael ei creu mas o mwd, clai, tywod, dŵr a gwellt. Ni'n cymysgu fe gyd lan a wedyn rhoi e ar y walydd fan hyn. Mae'n cymryd amser i sychu, mae'n cymryd amser i adeiladu. Mae fe'n gwaith galed iawn. A ni'n hapus a ni'n lwcus iawn i cael pobl o gwmpas yn yr ardal ni i sy'n gallu helpu ni mas. Nawr chi'n gwybod beth mae'r tŷ wedi cael ei adeiladu mas o, dewch mewn gyda fi i gweld y tŷ fyw. Dyma ni bwys y tân yn canol y tŷ crwn. Na mae'r tân yn peth pwysig iawn. Cyn o chi wedi cyrraedd bwr yma, oedd rhaid i fi creu y tân gyntaf. Nawr rwy'n i wedi creu y tân heddi gyda darn pach o metal yn hyn o enw steel. A hefyd darn o flint, carreg pwysig iawn. Nawr os fi'n bwrw y ddwy gyda'n gilydd, gobeithio chi wedi gweld beth sy'n digwydd. Chi wedi gweld y greichion yn tasgu mas. Mae'r greichiau yna yn bwrw erbyn madarch. Ni'n casglu o'r coedwig a mae hwnna'n dechrau llosgi. A dyna sut o'n i wedi creu y tân bwr yma. Darn o metal, flint a'r madarch hyn yn helpu fi creu y tân. Mae'r tân yn peth pwysig iawn i ni a'r tŷ hefyd. Mae'r tân yn rhoi golau i ni, gallu gweld beth ni'n neud. Ni'n gallu coginio bwyd arno fe, yn cadw ni'n sych ac yn dwym. A hefyd, mae'r mwg yn peth pwysig iawn. Mae'r mwg yn mynd lan i'r to. Nawr, does ddim simau da ni yn y tŷ hyn. So mae'r mwg yn mynd lan, a mae'n mynd trwyddo'r to yn araf iawn. Yn sychu popeth mas, so bydd y to ddim yn pudru yn gyflym iawn o gwbl. A fe'n lladd gyd o'r pryfed lan yn y to hefyd. A bydd adar a llygod yn ofyn i dod i'r tŷ a dwgu'r pethau, falle bwyd neu falle'r to i wneud nith. Hefyd, i chi sychu cig mas na hefyd. So bydd bwyd da ni am y gaea. Peth mwy pwysig ma fi'n neud. Os fi'n bwrw y tân, mae llwyth o greichion yn seithi lan. Achos mae'r mwg yn eitha... Mae cwmwl y mwg da ni uwch ben y penne ni fy'n hyn. Mae'r greichion ddim gallu bwrw erbyn y to. So mae'r tŷ ddim yn llosgi lawr. So mae hwnna'n wych cadw pawb yn y tŷ fy'n hyn yn saff. Drws nesa i'r tân, mae yna ffwrn bara da ni hefyd. Gyda'r tân ni roi mewn hwnna, ni'n gallu gwneud bara bob dydd i pawb sy'n byw yn y tŷ. Mae'r gwenith yn peth pwysig iawn ar gyfer y to. Ni'n gallu adeiladu'r to mas o'r gwenith. Ond, hefyd, ni'n defnyddio'r gwenith i wneud bara. I dechrau gyda, ni'n defnyddio'r carreg malu fan hyn. Ni'n rhoi y gwenith mewn i'r twll yn y canol, a wedyn troi around fan hyn. Pan ni'n troi around, mae'r gwenith yn torri lan. Mae fe'n troi yn araf iawn mewn i blawd. So, ni'n gwneud gyd o'r blawd i creu y bara, ond mae'n rhaid i ni cymysgu fe lan gyda menyn, halen a dŵr i troi y mewn i bara. Cyn ni'n gallu bita fe, mae'n rhaid i ni roi e mewn yn y ffwrn fan hyn. Ni'n roi y tân tu fiwn, a mae hwn, y tân wedyn ni, yn cynesu gyd o'r ffwrn i fyny. A wedyn ni'n roi y bara arno hwn, wedyn tu fiwn, tynnu fe'n as, a wedyn cau y drws. Drws pren rhan fwy o'r amser ni, fi'n defnyddio. A wedyn ni'n aros yn falle hanner awr, tynnu'r bara mas, a ni'n bita fe. Mae fe'n flasu yn arbennig o dda. Yn anffodus, mae fe ddim yn para am amser hir. So mae rhaid i ni wneud y bara bob dydd. Mae hwnna'n meddwl, fe bynnag sy'n gweithio ar y carreg malu, mae rhaid i chi wneud digon o flawd am y teulu gyfan bob dydd. A mae hwnna'n gallu cymryd 3
Felly 6 awr bob dydd i wneud. Mae'r ffarm yn lle pwysig i ni. Ni'n cael rhan fwy o popeth i byw o'r ffarm o'r bwyd, a hefyd y dillad fi'n gwisgo. Mae rhan fwy o'r dillad fi'n gwisgo ar y funud, mae wedi cael ei creu mas o glân. Mae rhaid i wneud gyd o'r dillad ni yn y tŷ. Dyma'r ffram gwyhyddu. Byddwn ni'n casglu gyd o'r glân, golchi fe, ni'n sychu fe, glanhau e, a lliwio fe gyda planhigion naturiol a lliwiau naturiol. Pan mae'n barod, ni'n gallu clymu'r glân ar y ffram fan hyn, ar y top, a clymu fe ar y carreg, ar y gweilod, a wedyn ni'n mynd nôl ymlaen a wneud patrwmau gyda'r glân. Ni'n gallu wneud dillad unan, dillad lliwgar ar y ffram gwyhyddu, a hefyd blanced i roi ar y gwely hefyd i cadw chi'n gynnes yn y nos. Unig problem yw, mae'n gallu cymryd amser hir i creu y pethau hyn. Os yw'n angen wneud dillad fel y tunic hyn, falle bydd yn cymryd blwyddyn i creu. Ar ran fwy o'r amser, mae bywyd fi o amgylch y ffarm, yn helpu mas ac yn gweithio'n galed, bron bob dydd. Ond ambell waith, mae rhaid i ni amddiffyn y ffarm, a'r tŷ, a'r teulu, a'r pobol lleol hefyd. Fi wedi bod yn eitha lwcus, os yw'n ni cael ei geni mewn teulu eitha cyfoethog. Mae hwnna'n meddwl, os mae angen amddiffyn y pentre, y pobol, mae pethau da fi i ymladd erbyn ein gynilion. Rhaid mae rhan fwy o pobol, byd nhw'n defnyddio gweuffon. Bydd y gweuffon yn peth yn gallu ymladd, a hefyd, am bellwaith hela gyda y peth hyn hefyd. Bydd pobl arall gyda tarian hefyd. Am bellwaith, bydd yn tarian bach fel hyn, neu mae nhw'n gallu defnyddio a creu tarian fawr. Fel hwn. Fel ti'n gallu gweld, mae hwn wedi cael ei defnyddio un o ddwy waith o blaen. Mae wedi cael ei creu mas o pren, a mae yna lleder o amgylch i cadw yn saff, a wneud yn siŵr mae clefyd ddim yn torri trwyddo gymaint. A yn y canol, y peth pwysig yw darn o metal, o haearn, o'r enw boss. A mae hwnna yn edrych ar ôl y llaw sy'n tu ôl. So mae hwn gallu edrych ar ôl y corff. Mae rhan fwy o pobl yn defnyddio gweuffon i ymladd gyda. Peth gorau sydd da fi, o un o'r pethau gorau sydd da fi, yw'r helmed. Y helmed hyn yn un wych, wych iawn. Mae'n cael ei creu mas o haearn, so mae fe'n galed. Mae'r siarp yn bwysig hefyd. Os fi'n rhoi hwn arno, fi'n gallu gweld, mae fi'n edrych ar ôl rhan fwy o'r wyneb, fi'n gallu gweld popeth. Fi ddim gallu clywed yn eitha dda, heb law am llais fi hunan, ond fi'n gallu anadlu a gweld popeth. So, fi'n gallu symud o gwmpas, mae fi ddim yn rydrwm, a hefyd os mae rhywbeth yn mynd lawr, bwrw erbyn mi, bydd yn gwneud yn siŵr bydd fi'n cadw'n iach ac yn hapus. Gyda hwn, fan hyn, mae'n just test i chi i gweld sut mae'r helmed hyn yn gweithio. Os mae rhywbeth yn mynd lawr, ond ni'n siarad amdano'r siarp, os rhywbeth yn bwrw lawr at y helmed, neu gyd sy'n mynd i digwydd yw hwn. So wrth gwrs, mae rhaid i mi symud mas o'r ffordd, os dwi ddim moyn unrhyw beth bwrw esgwyrdd. Ond mae helmed yn wneud yn siŵr bydd yn pentost i'r diwedd y dydd. Na mae hwn yn clefydd hen. Yr un fi'n defnyddio yw'r un o'r tad fi wedi roi i fi pan o'n i'n ifanc. Dyma'r scabbard wedi cael ei creu mas o lleder. Tynnu hwn mas a ti wedi gweld mae fe'n rhywbeth wych, wych iawn. Mae'r clefydd wedi cael ei creu mas o haearn wych. Mae yna efydd ar y dolen yn hyn a asgwrn yn hyn i wneud y dolen, a mae fe'n asgafn, fi'n cli symud e yn wir, wir yn gyflym. Dwi ddim o'n defnyddio fe ran fwy o'r amser pan fi'n ymladd. Os fi yn ymladd, byddai'n defnyddio y gweuffon ran fwy o'r amser. Ond, mae hwn yn gweud rhywbeth mwy. Dim ond arfe yw hwn, ond rhywbeth ti'n cli cerdded o'r gwmpas gyda, mae pawb yn gwybod ti'n cyfoethog
showing off to my bach, I bod yn onest. So mae'n peth arbennig o dda, hoffwn ni edrych ar ôl hyn a roi i plant fi pan maen nhw'n digon hen efallai bwmladd erbyn ein gynnylion ni hefyd. Ond nawr mae y pobl yn siarad yn ran y pobl arall o'r ein o'r Rhyfeiniad. Rydw ddim yn achosi problemau i ni ar y funed, ond falle yn y dyfodol byd nhw'n dod lan i ni yn y gogledd a falle bydd rhaid i ni ymladd erbyn nhw. Dwi ddim yn siŵr eto. Dyna ni. Ni wedi cyrraedd y diwedd. Nawr chi'n gwybod sut ni wedi adeiladu'r tŷ, beth fi'n wneud bob dydd, a'r gwaith fi'n wneud hefyd. Gobeithio chi gyd wedi mwynhau a hwyl fawr, gwel chi eto.